Jange lupo tue-tue dan pue-pue, subscribe dulu nok royak bui. Kalu nok kelih animasi kito hok seterusnyo. Ho, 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 aku lari kelakuan dok kepo abu, ho, ho, ho. Assalamualaikum. Oh, mari pulok lah dio. Dio yang dekoh kejuk. Dak kok hari-hari mitok dekoh ke dio baso. Ah, tengok lo saik po dio. Takut ore jual kapek eh. Nanti aku gelih. Eh, buke saik, buke saik. Ha, naik eh. Mujur lah, ado demo, kalu tak ado demo, terpakso lah jugok, gaduh sangat kito, terpakso lah jugok, kito keno tunggu, ado kijo, ado nok royak, ha, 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 ha. Nok royak gapo, Pak Abu? Takut nok royak nok mitok lebih sikit. Dah sekali lebih 10 ria, takut nok mitok 5 ria. Kiro gapo, Pak Abu? Jadi Pak Abu mari ni, Pak Abu nok royak sebab Pak Abu sudoh ketuo bangso doh, Pak Abu ado kijo. Nok kijo gapo, Pak Abu? Sebab hari ni lah jugo Pak Abu nok wi ke satu harto ado sikit sebanyok. Pak Abu nok bagi tigo ore ni walau sikit sebanyok. Wi samo banyok belako. Harto hok mano dio ado ni? Aku pereh saik. Tido atah koka. Ah, hok lua saik. Begoni ore demo 100 lebih ka, kalu ibarat kereto rotek tak leh bayar lah ni, nyayok. Memang dak lalu lah kok ore. Kito dengar dio nok bagi sekali kiro Pak Abu tak lah banyok mano. Ni lah jugok Pak Abu nok bui. Hok ni saik so, woyo so, samak pulo so, ho, pakak wi adil lah tengok lah je hok mano Pak Abu bagi ni. Gapo dio lah yo? Ni nok tahu gele tanoh ni. Ah, kere weh, kere weh. Ah, gini buleh kere ni kak. Berapo eka ni? Aduh sayo. Aduh, puok kito buke jadi ore sesok doh. Harto banyok, harto banyok gini ke saik. Kito gi tengok belako. Kito gi tengok belako. Mari kito gi pak sunyi, kito gi pak sunyi. Tak apo, Pak Abu dah. Ah, pakak gi kelih lah, padahal tu aku bui kemu tigo hari tak sedar rezeki lah hari ni. Tengok ambo dulu ni. Eh, ambo ni tanoh ko dio lah ke biar ni. Napok binggo-binggo ni. Ah, tanoh getoh lah saik. Ah, lagu tu kak. Baso bengong tanoh getoh. Oh, getoh lah ni kak saik. Mahal lah nok royak wi. Utung mu lah. Oh, tengok mu pulok yo. Aku tak tahu lah apo namo ni. Aduh, kito buleh tanoh getoh tapi so tanoh getoh ni kak susu ore tak make ni wi. Sini ore tak make susu nyo, lua negaro ni make susu ni wi. Kecek tak lebih tu. Tengok mu yo. Nanti aku nok kelih aku. Aduh lah. Tahu gitu, kito bawok spek tak di lagi, tak dak roh spek tak buat lagi. Tengok-tengok lah biar. Tengok saik. Mu buleh tanoh getoh. Wah, tanoh gapo? Eh, tanoh apo namo? Ah, biar buleh tanoh, tanoh hok tinggi. Aku buleh tanoh bukik, saik. Sudoh kijo nok naik warno tinggi ni. Ha, sudoh kijo lah weh. Yo lo doh ni, sebab ni biar buleh tanoh bukik. Ah, jadi ambo buleh tanoh getoh. Dah lah aku ni tak berapo nok ni bukik tinggi bena ni. Tak dok ko bukik rendoh eh? Hei, tak leh lah Pak Abu kelik berak doh. Habis mak, habis mak, mak. Oh, aku, Saik! Gapo dio, mak? Tanoh ko gapo ni? Bakpo? Napok biru ni. Eh, aku eleh. Tanoh pesi mano biru belako, tapi luahnyo samak. Lebih 100 eka hok mu ni. Mari kito gi. Tengok kere sajo tak jadi. Kito gi tengok. Sungguh, mari saik. Dio nok gi gapo dio cakap nok jalan kaki. Kito gi ngan moto ado sebuoh. Moto mano tak biaso tu? Buke biaso, moto gemuloh tok tiri aku ni. Buat ado tinggal sebuoh, kito pakak gi tengok. Ha, kito gi tengok tanoh masing-masing. Dok tengok gelai ni tak jadi. Sebab tengok kito tanoh tu kito tak tengok lagi. Tengok gelai. Tengok gapo dio? Tengok gelang. Apo gelang? Ore tok kato gele, suko ore. Ore kato gere. Said bendo lagu tu jadi sungguh. Kito sapa ni tepak kito masing-masing. Mano hok milik mu, Said? Ni, ha, berak bio getah sajo. Ha, molek lah getah sajo ke, dok nok samo lah getah sajo. Tu lah laku ko dok, eh? Tok laku bakpo ore, ore Honda di England, Australia, ko Kelih, Batu Jo. Nyo ko bedo tok bedo. Batu Jo Kelate kere, kere, kere. Getah pulok patoh pisa ni ore ni. Bakpo? Getah pulok pokok tuo. Ha, berak lah. Cari berosa lah sodok Said, tane sayo. Ha, lo ruginyo. Yo, getah pokok tuo ni gak, tok sekak sengguk, tok tubik susu ni. Gere Said banyoknyo buoh. Ke dio? Kito tengok hok Said banyok buoh buleh ke dio. Wo getah bio. Wak ke pedah apo getah banyok. Weh, ruginyo ambo. Wo getah tidok ado rugi, laku jua. Sapo dio keno wo getah? Sini yo kato sinyo di Australia nu ore make wo getah. Biarlah ambo tu. Tok soh gege. Kito gi tengok giliran Biyoh pulok. Harto Biyoh pulok. Buleh gapo dio? Ha, kito gi tengok. Aku dok raso hok aku ni molek. Mano, Said? Cubo buko gere. Ni Biyoh. Alah, tingginyo Said bukik, aku nok naik guano ni? Ah, pasal dio doh. Mugo kito undi. Buleh ke mu ni, oh ni mu. Parok lah Said, mu buleh lepah buoh banyok. Aku ni tok tahu buoh ado, buoh tok ado. Tapi tinggi lah, kalu semuta jatuh, juk nak tarupuk ni. Tapi aku duk mikir ni Said Samad, nok ambik hasil lagu mano ni? Ah, mu tu besa yo. Bendo mu atah bukik ni ado belako denge gajoh, rimah, singo, beruwe, lutu, kakoh. Tolok mu belako sungguh. Eh, biarlah tok leh harto kalu begitu gak Said. Aku kure Said. Gini Biyoh, mugo hok Biyoh kito tengok doh, hok ambo kito tengok doh. Ha, sebab okey belako doh kito duo. Pah tu kito nok kelik. Buke nok kelik, ado kelik ente. Kito gi tengok Abe Mak pulok. Ha, kito gi tengok samo. Ado, kito pakat naik motosikal. Ado, ado. Mano puok tanoh Abe Mak, eh? Sebab dale gere sini. Sini doh dale gere. Mano Samak ni? Agak, eh. Ali mano wak tanoh? Buleh hok mu belako ni depe ni. Jadi warno biru ni hok Abe Mak. Ah, biru ni buke tanoh, Said. Gu dio? Air lauk ni. Ha, berak lah. Pade aku tengok dale gere tadi ado gambar ore muko ike pun tanoh benamo. Ha, okey dio ni. Berak lah. Berak tok berak apo, ore lain sikik belako. Abe Mak sore luah. Hok biru ni Abe Mak belako. Nok tane ko dio lauk lah, Said. Oh, ya. Eh, Mak, eh. Mu raso rugi ko bendo dale lauk? Buleh ke mu belako mace ike, suto, yu, pari, buleh ke mu belako. Ah, biarlah tok leh pun pade aku beli tebe ah. Keno yu tumoh tegak. Pade kiro aku gere biru pun air lauk leh aku. Sase. Mu tok napok, Said? Gapo dio? Oh, lamo pun napok jugok tu. Bau lagu dio yo. Jange-jange keno ko atu lauk. Agak weh. Kito kelik lah tok main atu-atu ni. Said dah tahu dah bendo paka mak duk kosek semace. Biar napok ke? Aku napok tu. Palo manusio tubuh ike tu. Go dio mak. Ha, ike duyo dah lah. Ha, kamak katu dah ni. Ike duyo eh sungguh. Kito gi tengok kalu tiok-tiok nok ko gapo. Tetulah ado nok satu bendo tu. Supayo ambo mulo lah, ambo tiok pun tak leh nok royak. Ambo tiok mulo nak malah royak ko ore ni. Ambik tahu ko mulo? Tak tahu kan, gemok mu tu adik aku. Ha, ambo tiok nok ko gapo? Ambo tiok nok ko gapo? Mu tiok nok bini. Itu betul.